тамашийна душка мехкахой, эфире я «Эздел» яха программа. Программа дӀахьор со ва, БӀархой Жовхар. Къаьстта оаха тахан дувцаргда гӀалгӀай къаман хоза гӀулакхаш а, эхь-бехк лелабар а, тӀехьарча хана гӀозкхойн дикан тӀа дӀа-хьа баха кегий нах гӀулакхаца хир болаш моттигаш нийслу аьле. ХӀаьта хьалха из гӀулакх мишта леладаьд вай боккхийча наха белгалдоалаш, тахан тхоца студе венав Хьулхой Мухьмад. Мухьмад, марша воагӀалва. Марша воагӀалва, Дала вӀашагӀкхетар беркате долда. Мухьмад, къаьстта хӀанз кегийча наьха эздел а, гӀулакх а белгалдоаккхаш ма хиллара, шо къона долаш хана, Мухьмад, шун дӀа-хьа дахар мишта хулар, шун дикан тӀа, вон тӀа мишта леладаьд оаш гӀулакх? بسم الله الرحمن الرحيم. Дала барт иштта долда вай. Дала вӀаший беркате дахар хилда вай. Тхо къона долаш хана, тхо-м, хӀанз а кхы вай гӀулакхах хувцаденна хӀама дац вай. Цига денна тха даьша тхога хьалха доахаш хиннар малагӀа дар, тхо дикан тӀа а, вон тӀа а дӀа-хьа аьнна арадаьлча, хьалчагӀдича, саг йоагӀача, саг йодача дале, е саг веннача дале, цу моча метте геттара бехке а волаш, хьо хьаьша а волаш, хьо водаш хилча, хьай цӀенагӀа ба гӀирс тӀа а бийхе. ХӀана аьлча, хьо хьаьша а волаш, хьога цар хӀама хьадайта, гӀулакх де аьнна аргдоацилга ховш вахар тӀаккха. Цига хьайна хоза-хозагӀа йола хӀама тӀа а йийхе, водар. Цу цӀен нах, саг йоагӀаш бараш а, йодаш бараш а, саг нагахьа санна йоагӀаш бале, цу цӀен-м шоай замел баха а, бахка а шоай, хӀана аьлча, ший гӀулакх доацаш вола саг замел вахача, цу хана из гӀалат хиннад. ХӀана аьлча, шоай коа юкъе шоай замел баха безараш, боккхагӀбараш хьагулбале, шоай хӀама довзаш волаш вола саг вий, шоай цӀагӀара порядок йовзаш вола саг. Цу хана иштта замел болхаш хиннаб. Цига денна со дӀа а вена, ераш ма болхий, со ма гӀоргвий аьнна дӀатӀахайна, дӀаводаш вола саг, е цар цӀенара юкъера гӀулакх ховш саг вац из, е цар бехк ховш саг вац из, цу мочара наьха гӀулакх дохаду. ТӀаккха е дикан тӀа, вон тӀа дӀаараваьнна, ше дӀаводаш ва, аха, даь вахача хайла из цу кӀалхара вар. Е даь-даь наьна-воша хайла из, е ноанахошкахьара нохчий, шучарий халпаш. Цу моча метте водаш волаш вола саг, из шийна дӀа цига нагахьа санна гӀулакх де кӀезига нах хуле, гӀулакх де накъавала веза со аьнна хеташ, шийна иштта моллагӀа болх беш хилча, ший барзкъа бӀеха дергдоацаш, иштта геттара со цӀена ца водаш, гӀулакх дергдолаш, шийна хӀама тӀайийха ваха веза. ТӀаккха нагахьа санна иштта дӀа а ваха, цигача даь шуча вале, наьна шуча вале, даь-даь наьна-воша вале, наьна-даь наьна-воша вале, цу нахах хьабаьнна болаш бола гаргало нах, боккха нах бий, цига хьо водаш хуле, хьай гӀирс иштта гӀулакх дича а бӀехал а боацаш, цу моча метте гӀулакха накъаваза ма вий со аьнна хеталуш, из уйла а йолаш, дӀаваха веза цига водаш вола саг. Цига дӀа а ваха, дӀакхаьчача, хьайна зувргволаш волаш болча наха хьалхашка хье малагӀа новкъост ва, хье цу ковна хье, из ков хьайна бехке долга а, хье цу хӀаман бӀарга а вайташ, дӀаяккха езаш йола хӀама дӀаюстар а йоаккхий, дӀа гӀулакх деш вале, цу кӀезигагӀа гӀулакх дӀакхоачаш вале, цунна дӀатӀаводаш, цунна гӀулакх деш, хьатӀавоагӀаш, укхунна гӀулакх деш, дӀа гӀанд хӀама эшача метте чехка хьадахьаш, гӀанд эздеш, моллагӀча метте хӀама юаш боккхий нах багӀе, царна хьалхашкара кӀезига бӀеха йола пхьегӀа дӀа а йоаккхаш, царна цӀенагӀа яр Ӏооттаяйташ, иштта цу наьха хӀама тоаде водаш ва из саг. ХӀана аьлча, дегӀана тӀаккха ер бокъонца гаргара саг волга а хов, укхо леладер эздел ца да, вай даьша леладаь хӀама да. Уж хӀамаш вай хьакерда доахаш, вай кегийча наха а е хӀамаш чӀоагӀа эшаш хӀамаш да ераш, Даьла раьза хилва шоана, е хӀама дагадеха, хӀана аьлча, е хӀамаш чӀоагӀа эшаш хӀамаш да, дезаш да, къаманна дӀа кӀезига-дукха иштта шира даьнна латташ хӀама да ер. Дале а, деце а, вайчар-м Ӏа хӀама дагадехийтача юха хьаэц, кегийча наха хӀама хьаэц. ТӀаккха цу моча метте иштта лоравала веза. Массада ах тха вай боккхагӀчар оалар, бераш гӀулакх де Ӏомаде аьле. Масала, тха юрта саг ла, масса моллагӀча юрта саг ла, масала. Цу фусамера нах кӀезига наха юкъе лийнна дале, боккхийча наха кӀезига гӀулакхаш даь дале, цига хьабаьхка болаш кегийча наха, цига цуркха вале, нах хьабехаш саг вале, наха белгалваьккха саг вале, Цунна бовз цу юрта, сона бовзар хӀанз тха юрта, туркхал даьд аз. Тха юрта гӀулакх мел де ховш волаш вола саг вовзар со. ТӀаккха цу моча метте аз хьанехк хьо а хьавелла, хьо а хьавелла, хьо а хьавелла аьнна, цига хьабехар уж. Дика гӀулакх дергдар ва-кх. ХӀаа, тӀаккха арара хьатӀабоахаш ба нах бий, цу наха цу цӀен баккхац бехк, юрта боаккх. Цу юрта-м саг вар гӀулакх де ховш. ТӀаккха цу цӀен саг санна хьагӀатте цу кагийча наха боккхача наьха хӀама дӀахьор. ТӀаккха Даьла раьза хилва, Дала маьрша леладолчо, хоза гӀулакх долаш, нах хинначо, хоза гӀулакх долаш, цӀа хиннадар аьнна, цу цӀен сий хьалдоаккхар, хӀана аьлча, цу ший юрта сий хьалдоаккхар, уж иштта хьалха оттабаь латта нах ба уж. Цу цӀен сий хьалдоаккхар, юрта сий хьалдоаккхар, тӀаккха Дала къайле цӀена йойла, Илисха-Юртарчун дош да. Хьаькъале туркх волаш йола юрт ираз долаш юрт я шоана. Хьаькъал доаца туркх этта юрт ираз дайна юрт я шоана. Туркха тӀадужаш да-кх ший долаш да хӀама. Из мо хьалха ваьккха саг ва-кх из, моллагӀчунга. Масала, вай хьалха Ӏаьдал ма хиннадий кагийча наьха, наьха цига бахача тхьамадал Ӏохоавеш хиннав саг. Шу кад оттадича, кад текъабе безаш хилча, моллагӀа долча хӀамана, из тхьамада цу шун тӀа багӀаш болча кагийча наха кегар бича, цу тхьамада боккха бехк хулаш хиннаб. ТӀаккха тхьамада, хьаькъал долаш вола саг хилча, из тхьамадал хала мара из Ӏохацар цига, хӀана аьлча, укхаза даьнна гӀалат, укх кагийча нахагара даьнна гӀалат шийна долга ховш вар из. ТӀаккха тахан моллагӀа Ӏохайна, ший де деза мотташ вагӀаш хул, из тхьамада ма волаш вола саг чӀоагӀа хьаькъала цӀена хила веза из, чура иштта, наха, нах безаш, велавенна хила веза из, тӀаккха цунах кагийча наха а эхь хет, цун эзделага хьежжа, из истол лораде хьожаш нах. Уж мо долаш дола хӀамаш, из а хоза гӀулакх да, хӀана аьлча наьха цига дӀаваха вий хьо, тхьамада цу наьха хӀама тоадеш воалл хьо. ТӀаккха иштта йиӀиг кхалнах а, вай даьша оалар, кий тӀа мел тиллар къонах вац, касинг тӀа мел тиллар кхалсаг яц. Кхалсаг наьна шича болча, наьна йоӀ йиш йолча дӀадахача, дӀа кхалнаха юкъе теӀаш ца яхаш. Иштта дӀа а хьаже, хьа а хьаже, пхьегӀаш йолаш бохкаш болча бале, е бехке, захалаш баьхка, гӀулакх де саг воацаш, хьо массанахьа, я со эша моттиг йий хьона. Аз фу дергдар хьо, малагӀа гӀулакх дергдар хьо, аьнна хет. Иштта помыслаш йолаш, иштта уйлаш йолаш кхалнах а ба вайна. Уж цу моча наха со чӀоагӀа хьог са. Цу хӀаманца хила деза вай, хоза гӀулакх цу хӀаманца хила деза вай, лерхӀам цу хӀаманца хила деза вай, вӀаший дукха дезар цу хӀаманца, из хӀама долаш вола саг, хьал Дала гешт долда, Малсанаькъан вар Мухарбик яхаш, Махьмад вар. Идеал вар из тха юрта. МоллагӀча гӀулакха, моллагӀча хӀамана аьла вар из. Ше долча хӀамана аьла. ТӀаккха тха наьна-воша, Дала гешт долда, ший йиший виӀий саг ехаш хана, тӀаккха цу хана Советский Союз яха ха яр, цу хана иштта, е хӀама малар из важа тӀера дукха хьакхашло яр наха цу хана. Цу хана из Мухарбик вугар. МоллагӀчо цу юрта найц чу водача, захалаш чу болхача Мухарбик вугар, хӀана аьлча цо совдар дувцацар. Цо магӀа вагӀар лоравора, эгӀа вагӀар лоравора, дукха лувр лоравора, юхе дӀа а этте. Уж гӀулакхаш вай къамах дохка а дохка, даьхка а даьхка, тха юрта цхьа саг валар, валача, Дала гешт долда цунах, дукха хьаший баьхкар цига хьада, баьхкар. Цу кагийча, цу фусаме геттара иштта, шоай иштта хьайзар-кх уж, саг венна воаллаш вола саг, саготонца, тӀаккха массанахьа хьаькъал дӀа ма чукхоачаш. Цу юртара кагийча наха хьагӀайтта, хоза гӀулакх даь, хоза оттаде езача шу, Ӏооттаде дезача, клеёнка Ӏодилла дезача, клеёнка Ӏодилла, тоха езача, из навес яь, тӀаккха уж хӀамаш вайх дохкаргда, цу хӀамашца цхьана накъавала веза-кх саг. Иштта накъавоалаш ца хилча сенна веза саг, оалаш ма дий. Ва а войла, ва а ма войла, яхь йоаца саг вича ваха ма вахал, яӀни. Из я-кх из яхь. Тха нанас оалар, Дала гешт долда, иштта тӀа да воацаш йисар, дикка ха яьккхар цо, тӀаккха ший Ӏалаш дар, пхиъ, ялх, ворхӀ бежан леладора цо. Ший Ӏалаш дар, тхо зӀамига долаш. ТӀаккха цо оалар из: яхьа мара сенна вах саг, аьнна. ЗӀамига волча хана цо фу ала мегаргда? ТӀаккха хьо воккха мехо, яхьа мара сенна ваккха. Яхь хила еза, яхь ялсмалера араяьннай оалар. ХьагӀ жожагӀатера араяьннай оалар. Наха чӀоагӀа сакъермаш саг яр из. Чувенача хьаьшаца, шунца, иштта. Даже из цамогаш из лелажа тха лоалахо вар, саг йоалаенца, иштта ха яха. ТӀаккха цхьа бутт ха яцар цун. Ахар дӀаяхар. ЯгӀаш, яла саг йоалае езар цу кӀаьнка яхар. Из дагавоалар цо. ТӀаккха ший лазар дастан, хьал мел уйла я. Мухьаммад, цу хьакъехьа вай мехкахой шу йоах цхьа сюжет кхоачашду вай. Хьай вӀаштӀехьа доалаш хилча, хоза гӀулакх къа дӀахьокхаш хилча, моллагӀа дӀавахачо хоза гӀулакх дӀахьокхаш хилча, дика хетар сона, из мехка яхь хургьяр. Сона мехка бехк, къаман бехк хет. Хьадийца болх бизза хьабар. Из бизза хьа ца бар яхь йоацаш саг ва, сога хаьттача. Ше хьадийца болх. Деша ваха вале, из Ӏа дизза деша ца деше, хьай вӀаштӀехьа доалача тайпара. Хьай вӀаштӀехьа доалача тайпара ца деше, яхь йоацаш саг ва. Мехка яхь йолчо, къаман яхь йолча саго. Ше дешаргда аьнна, деша ваха вале, дешаргда. Ше болх бергба аьнна, болх бергба вале, болх бергба. Вот ше ваха-вахача, къаман гӀулакх ше кӀал а этта, ер аз хьадергда аьнна, хӀама хьатӀаэца, хьатӀаийца хӀама дизза хьадар, из а мехка яхь я аьнна хет сона. Къаьстта, Мухьмад, из кегийча наха гӀулакх де ца дар, из мо я моттигаш вай хий йолаш латтар цӀагӀара доагӀа аьнна хет хьона? ЦӀагӀара доагӀа, хӀана доагӀа хой хьона? Тха а бар гаргара нах. ТӀаккха даиман оалар тхога, дӀадале дӀа ноанахошка гӀулакх де, дӀадале цига гӀулакх де, дӀадале цига гӀулакх де. ТӀаккха чудаьхкача, хьа кӀезига тхоашта кӀаьддала хӀама, берий хьаькъал да-кх цу хана, берий мара мича хул хьаькъал бер долаш хана. Ой, оалар оаха, цар мишта ду, акхар мишта ду, акхар мишта ду, ам тхога де ма яхий, из вайга аьнна. ТӀаккха цар шоай гӀулакх да, шун шоай гӀулакх да. Шо довргдац оаха. Оаш хьадаь долаш дола хӀама, миччахьа оаш из хьадаь дале а, оаха, кхоана шоана накъадаргда из, оаха. Шун дезалашта накъадаргда из, оаха. Шун дезалашка из хьадайта дезалга шоана ховргда из, оаха. ТӀаккха иштта, сенна аьлча, гӀулакх деш волаш вола саг вий, вай цӀагӀа данзар гӀулакхаш, цига дӀа а ваха, гӀулакх де дезац хьона яхараш хезаб сона. Цул ийрчагӀа хӀама, цул барт боацашагӀа хӀама цу дезалхочоа, цун балийна даргдолаш хӀама да яхар. Тахан хьо эгӀазваха вагӀе, цу хьай дезалхочоа Ӏа деш дола къамаьл цун тӀехьаленна дац. Вай цига даь деце, кӀаьнк, хӀа, цун ший каш да, хьа хьай каш да, Ӏа делахь гӀулакх яхар. Иштта яхаш хьадаккха деза, хӀана аьлча, цу моча хӀамаца мара кегийча наьха, кхалнаьха, моллагӀча сага хӀама цунца мара тоалац. Вай фуннагӀа яхе, дегӀана цкъаза сона дагадоагӀа, кхычунна дагадоагӀа, дегӀана аз даь деце, цо хьа а вена гӀулакх дар. Сол дикагӀа лакхар. Хьа оалаш да-кх из, Мухьмад, эхь эхь хӀиттад, эхь эхь хӀиттад. ТӀаккха цунах-м эхь дацар ма алалаш, оалар тха неннанас, Дала гешт долда, цӀоло яр тха неннана, дика саг яр, дикачара хьаяьнна саг яр. ТӀаккха цунах-м эхь дацар ма оалаш, оалар. Цунах эхь дац яхар, сох эхь дац яхар да шоана. Даьла къинара, хоза къамаьлаш, дика къамаьлаш наха хьаэца хӀама да. ТӀаккха къаьстта, Мухьмад, хӀанз хьоалчагӀ ярашкара белгалдаьккхар-кх вай, мишта гӀулакхаца хила веза. ТӀаккха шо къондолаш ха, Мухьмад, масала, саг зӀамига хиларга хьежжа, из гӀалат воал, из гӀулакх дӀа ца кхоачача моттиг нийслу хургья-кх цун дӀа-хьа вахача. ТӀаккха дӀатӀавихьа шийга воккхача саго гӀар еча, е раьза воацаш хӀама аьлча, из гӀулакх дика дий аьнна, цхьа яппар я раьза воацаш а, дӀаиха моттигаш а иштта нийслуш я-кх вайцига. ТӀаккха шо зӀамагӀа долаш ха, Мухьмад, шоай воккхача саго бехк баьккхача, мел чӀоагӀа лерхӀам бора оаш, дика чӀоагӀара хувцавала хьожар шо? Цу хана хьо, масала, нах болх беш воаллаш, хьо кӀезигагӀа болх беш хуле цу юкъе, зув хьо. ТӀаккха цу моча метте оал воккхача саго: «Ер шол массанел хьаькъал долаш ва», — аьнна. Ершал Малсанаькъан хьаькъал долаш ва, шо болх беш доаккхаш хана, болх ца беш ший хур дир укхо аьнна. ТӀаккха чӀоагӀа хьо цӀийлаш хӀама да из, хӀана аьлча гучаваьннав хьо цунна. ХӀана хьона лувц из? Ну, цунна гучаваьннав-кх хьо. Ершал Малсанаькъан хьаькъал долаш ва яхар фуд хой хьона? Ераш болх беш ма бохкий. ТӀаккха во хӀама аьлча саго, Ӏа во хӀама аьлча саго воспринимать мича ду из, геттара кхы а юхе висаре эгӀа ма вай из. Амма во аьлча, ершал хьаькъал долаш ва аьлча, укхунах эгӀазводац, шийна эгӀазвода, ер со шол эгӀаваь ва яхар да-кх сайна, аьле, сайна мотт ма сона тӀаккха. ТӀаккха боккхийча наха дукхагӀа къамаьл деча хана, Мухьмад, дукхагӀа хьоахаду-кх тхо къона долча хана, иштта белгалбаь моттиг яр, цу белхашта иштта цхьацца хӀама нийсделар аьле. ДукхагӀа дола цар хӀама вахар хоттам хулаш цар, наха гӀо дарца, шоай нах иштта нах царна гӀо деш хилар. ТӀаккха къаьстта хьона тӀехьарча хана из ца хезар совленга, дикан тӀа, вон тӀа, гӀулакхаш кӀезига деш а, гӀулакх ца деш а моттигаш нийслу-кх вайна. Цох фу аргдар Ӏа, Мухьмад, шо къона долча хана мишта дар из гӀулакх? Тхо хьалха хьажал, хӀанз паргӀато я вайна хӀанз. Яц яхар из. Далла гарга харцо я, паргӀато яц яхар, хӀана аьлча, вай бешамаш латт ара, цӀагӀа массанахьа дӀа ца ювш. ТӀаккха хӀанз цхьа зӀамига беш я тха, хӀанз зӀамига беш я, Даьла къинар укх шера, цу хӀама, цу бешалга тӀа хӀанз яц-кх из, цхьа 8 на 4. 8 длина, 4 ширина хургьяр. Беш аьхка, аьхка, цу тӀа хӀама дӀайийнай хӀанз вай цӀагӀарчар, помидор, наьрца. Эггара дукха хӀама дӀайийнай. Цу тӀа хьаяьннача хӀамах чӀоагӀа новкъостал ма хул тхона. Аз хӀана аьлча, эца ца езаш, дӀа а ваха, хьа а яьккха, боц яр, кхы яр, бурак яр, кхы яр. Ӏа хӀама хьадича ма хьахул. Нагахьа санна цхьавола саг ва шортта дола долаш, те цунга ма дий из, сога хӀама дац яхаш, эгӀаз ца ухаш. Дала-м цунна из зе деннад. Хьона а хьо зе аьнна ца луш витав хьо Ӏана. Деннар а мишта хургва хьожаргволаш, ца деннар а мишта хургва. Уж хӀамаш тӀаккха хьалха, хӀанз са, хӀана яхаш, хӀанз Ӏа аьнна из, гӀулакх, хоза гӀулакх, гӀулакх деш иштта нах хиннад. Бешамаш хулар. Тхо зӀамига долаш хана, тхона, 10 сотех, 12 сотех, 15 сотех беш лу. ТӀаккха, цхьа машен аьла яккхал цхьа дийс, цхьа гектар йол лора. Из йол яккхе а, из 20 сотех хьажкӀаш яккхе а, е 10 сотех кортол дӀае, из хӀама де а, шин дистен бураках пасараш дора оаха. ТӀаккха чӀоагӀа гӀаддолхар, иштта из енна-м, Ӏа хӀана яхар, чӀоагӀа гӀаддолхар цу хана, хӀана аьлча хьа а кхачацар. Тхо дӀа а дахе, оасар а дий, тхоай хьадоагӀе, хьалхагӀа ваьннар вий, эхь дар цигача нах бохкаш чуваха. ТӀаккха тха нанас, тхона хьалха ваьнна воагӀачо, валар дале дӀатӀадаьле, чехка оасар хьаде царна. Ай, хӀама дергдац, иштта дале, Дала сагӀа долда шун из вож аьнна. ТӀаккха а дӀавахача а нийса дац. ДӀатӀадаьле, царца цхьана царна оасар хьадора. Уж йисте боалар. ТӀаккха уж тхо йисте даьнна хьадоагӀе, Ӏобараш бохкаш хул. Ӏа тӀадахе, царна гӀулакх дора. Иштта Даьла къинар хийла сайранга-м долхар, дуккха наха гӀо а де чудолхар. Хьала мел чӀоагӀа тӀаккха кхоана хьо бӀаргавайча, лом хьо бӀаргавайча, Ӏа шийна гӀулакх мишта даьд бӀарга ма дайнадий цунна, хьо а дагавоагӀа цунна. Цу тӀа гӀолла гаргалонаш товсалора, цу тӀа гӀолла вахар-вар товс. Хьадаьча хоза гӀулакхаца гӀолла хоза гаргара хиле дӀадолхар. Уж гаргалонаш-м вайна хӀанз а накъа эггара йолаш гаргалонаш я уж, лелае езаш, тхо зӀамига долаш хана оаха леладер из дар, тхога, тха даьша, ноаноша леладайтар из дар-кх. Да, Мухьмад, хӀанз хьоахадар-кх Ӏа, яьннача паргӀато наха хам бе беза аьлар Ӏа. ТӀаккха къаьстта иззал халонаш йолаш я, Мухьмад, шоай наха гӀо де хьожаш а, кӀаьда Ӏимерза хиннад шо. ТӀаккха хӀанз иззал паргӀато яьлча, кхы а тӀера хила дезаш децар вай? ХӀанз уйла еш ваьгӀав со, яа бакъ ма да хьона из. Цу хана ши гали, ши ведар хьажкӀа е еле, укхаза Пыжикаха юхе Аьлтий-Юрта вах со. Ши ведар хьажкӀа е еле, Буро кӀал дӀа хица кхесташ хьера я вай. Яхьъя яхар, Дала гешт долда, чӀоагӀа наха, наха. Дала гешт долда цун. Цига водар со, жур бахка. Хьажа е хӀанз са хана четвёртый, пятый класс кӀаьнк. ХӀана? Из жура баьккхе чувоагӀар со. Ӏуйрийна ара а ваьле, из ге а баьле, чу са хана, ворда тӀа хьо воагӀаш бӀаргайча, дӀахоалача, гӀад мишта водац хьо. Иззал нах, тӀаккха хьоаргали корадаьча ийцача, тӀаккха маькха сискал, мухь чуелла сискал, уж хӀамаш йора кхалнаха хьа вай цӀагӀа. ТӀаккха цунца сакъердалора. А хӀанз хьоар да, довш латт, котамаш дуаш латт, Ӏодаха латт, массанахьа латт. Хала да а йоах, во да а йоах. ХӀама хьаде безам бац. ТӀаккха кхаь дийнахьа вай тика тӀа маькх хьа ца еш юсий, мецахь юкъ хьо. ХӀана аьлча агӀар хьаэц из. Маькх йоацаш хьо висача, тикаш-м ломить ца деш латт я. Ну, кхаь дийнахьа Ӏа маькх хьа ца еш, цу тикаш Ӏооттача, мецахь юкъ из. Къаьстта хӀанз вай къаман Ӏадата, укх къаман хоза гӀулакхаш а, кхыча къаман наха хьоахадеш а, дувцаш а моттигаш нийслу-кх. Иштта цар къаман хьалха къанара дар-м геттара чӀоагӀа дувцаш хул цар, къанара вай даьша леладаь гӀулакх. Кегийча наха илли еза аьнна хет, Мухьмад, иззал хоза цар из леладаь хилча, иззал эздий цар из леладаь хилча, нах иззал чӀоагӀа цох тешал деш хилча, иштта леладеш бакъахьа да-кх ер аьнна, нийсача наькъа тӀа ба аьнна хет. Даьла къонахчал, иштта ца эздой вай леладер цхьаккха ма дац. Яхача, Дала гешт долда царна, из санна дӀа Ӏадамашта аз хӀана хьевр аьлча, наха-м дукха дика нах хинна хургба. Цу наьха хьалкхийна ва со. ТӀаккха цхьа мискъал зарратал дий, къонахаца доацаш дола хӀама бӀаргадайна дац сона цига. Цун алар, цун сабар, цун нах безар, цо даже бийца боацаш хинна бола фаьлг тӀа, хьо воккха мел хул хьона тӀехьале болаш. Иштта хьабоагӀар. ТӀаккха да Сагнаькъан вар из, Дала гешт долда хӀанз-м. ТӀаккха цо дийцар сона из. Иштта Ӏадалмашта яхаш саг вар аьнна аьлар укх юрта. Да, йиш сона санна цунна, тха даь доттагӀа вар из аьнна. ТӀаккха ший новкъостий деша дӀадолхаш, даь доттагӀа воландаь, цунга Ӏадика ювца вӀашагӀдахар. ХӀана даь доттагӀа шийга Ӏадика ювца, хӀанз-м да ара а ваьле, ший даьга дале даьга, наьнага дале наьнага, со вахар вайна аьле. Е цӀавеча вагӀац хьачам, йиший воӀ вагӀац, веший воӀ вагӀац. Цхьаболчарна мотт из йиший воӀ вале, из веший воӀ вале, хьо царна кӀал латта везаш санна. Иштта моттараш ба. ТӀаккха е эздел долаш волча сага-м мачча бес хьо вале, хьо веший воӀ хила гӀерташ хьо вале, йиший воӀ хила гӀерташ хьо вале, цунна гу из хила гӀерташ вале. ТӀаккха хьо хьаькъал долаш хила гӀерташ хьо вале, тӀаккха гу цунна из. Ӏадалмашта аьлар, Даьла салам хилда Даьла элчанга, Дала аьннад аьнна аьлар, е деррига дуне хьа духьа кхеллад аз, хьо сай духьа кхеллав аз. ТӀаккха цхьа секунд из саг хьол воккхагӀа вале аьнна аьлар цо, элча волча заман гаргагӀа ва из хьол. Цхьа хӀаман тӀа а тувсаш, иштта хоза гӀулакх лаца аьнна. Воккха саг вале, эхь, эздел, ши-ши воккхагӀа вий из, Ӏуйре дика ювц, сайре дика ювц, де дика ювц, Даьла къинар цунна дика хетаргдар. Хьо лархӀа хьожаргва из. Сити, хьо нагахьа санна геттара хьайна цхьа доккха хӀама денна мотташ, хьаькъал да мотташ, хьо из деш вале, е из дӀадоаккхаргда Дала. Хьо зе ма лай хӀама Дала. Иштта хӀамаш да-кх. Фу аргда аз, яхаш, нах цецбаккха хӀама сона хьац, но вай леладе дезаш дола хӀама ер да. Мухьаммад, Даьла раьза хилва хьога хьавара, гӀалгӀай къаман хоза гӀулакхаш а, эхь-бехк а, иштта дика леладар а, кегийча наха из белгалдаккхар а. Шоана Даьла раьза хилва, Дала йоалаяйла, Дала барт тоадолда вай, Дала вай дуккхача хӀаман дийларгдолаш, вай гӀадгӀоргдолаш, вай къам а, вай республика а Дала хоза йойла, тоайойла. Шоана Даьла раьза хилва, Дала барт тоадолда вай. Дикача хӀаман тӀа Дала нийсдолда вай. Алсадов, Даьла раьза хилва. Хьамсара мехкахой, оаха ерзаю тха программа. Дала аьттув боаккхалба вай даьша хьадена хоза гӀулакхаш, хоза Ӏадаташ леладеш дӀахо дӀадаха. Ӏайха кхалша.